Halo teman-teman, Welcome back di channel YouTube AresaiSheep. pada kesempatan kali ini kami akan sharing mengenai peternak domba. Budidaya domba termasuk ke dalam budidaya ternak kecil yang membutuhkan modal untuk usaha komersial yang relatif lebih dibandingkan ternak besar. Di samping itu, saat ini kebutuhan pangan daging domba dapat dikatakan belum terpenuhi. Nah, hal ini bisa menjadi peluang bisnis untuk masyarakat kita yang suka di dunia peternakan. Agar kinerja budidaya baik, yang pertama adalah pemilihan bibit bakalan harus bagus, tata laksana pemeliharaan harus baik, dan adanya interaksi domba terhadap pola pemeliharaan. Di AresaiSheep saat ini menggunakan prinsip kandang. Sistem terkoleksi yaitu memisahkan urin dan feses domba. Hal ini bertujuan untuk mengondisikan bau feses. Selain itu, aplikasi data terintegrasi juga digunakan untuk mempermudah pemantauan ternak. AresaiSheep membagi domba menjadi 3 bagian, yaitu domba untuk fattening, domba untuk kurban, dan juga domba untuk akikah. Jika kalian berminat untuk membeli hewan kurban atau akikah, silakan bisa langsung ke kandang kami. Lokasi kandang kami ada di TEGAL WUNI, Kecamatan Banyubiru, Kabupaten Semarang. Selain hewan kurban, kami juga terbuka untuk peternak yang ingin bermitra dengan kami. Kami menyediakan pakan fermentasi berkualitas untuk kebutuhan ternak Anda. Dengan membeli hewan kurban kami, Anda sudah berkontribusi menyumbang 2,5% untuk anak yatim piatu. Terima kasih.